Soy el presidente John Henry Eden y estáis escuchando la radio del Enclave, la voz del calor y la razón en este frío e ilógico mundo. Presidente Eden, estáis escuchando la radio del Enclave, la voz de América. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado, de labios de vuestro presidente, John Henry Eden, directas al corazón. Asóciate con hombres de buenas cualidades si estimas tu reputación, pues más vale estar solo que mal acompañado. Estáis escuchando la radio del Enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de vuestro corazón. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado, de labios de vuestro presidente, John Henry Eden, directas al corazón. El precio de la libertad es la vigilancia eterna. Thank you.
U.S. Civil War. Quarters memorandum run from the carpetbagger's door. But the damn from all around by the victor's evil lies. And he's burned on all their heads for everyone to die. For they were outlaws, never bowed to the blue. In a civil war, the sun black they blew. Outlaws never bowed to the blue. In a civil war, to this town they were true. When the war was finally done, they never dropped the southern flag. Bounty hunters everywhere trying to take an outlaw back. If it was an ordeal as Quantrill's men rode by, was always near to them, they had to ride or die. For they were outlaws, never bowed to the blue. In the Civil War, the sudden black they blew. Outlaws, never bowed to the blue. In the Civil War, to the South, they were true. On Confederate flags they fly, death following at their heels. They knew they had to die. Just the knees with tombstones, never asked the reason why. Then to live forever, those great riders in the sky. For they were outlaws, never bowed to the blue. Civil war, sudden flag they flew. Outlaws, never bowed to the blue. In a civil war, to the town they were true. Presidente Eden, estáis escuchando la radio del Enclave, la voz de América. Querida América, hola de nuevo, soy el Presidente Eden. Me gustaría que charláramos. ¿Sabéis que hay gente entre nosotros que echaría por tierra nuestras esperanzas de paz, orden y seguridad? Esos descontentos radicales no se preocupan por vosotros, no se preocupan por América. Lo único que quieren es satisfacer sus egoístas aspiraciones. Ajustémosles las cuentas a esos agitadores, ¿de acuerdo? Están los saqueadores, por supuesto, esos rufianes anarquistas que deambulan por el yermo, aprovechándose de todo y de todos. Animales. La denominada Hermandad del Acero. Que no os engañen sus majaderías pseudo-caballerescas ni sus supuestas conexiones con el ejército de los Estados Unidos. Estos exploradores armados no son más que delincuentes comunes, con acceso a tecnología anticuada. Delincuentes que tienen la osadía de reclamar para sí, como sede social, la instalación militar más importante del país, el Pentágono. Que no te engañen, América. Los que han abandonado la Hermandad del Acero, los proscritos, son igual de peligrosos. O más, por estar en el exilio. ¿Y qué me decís de los negreros de Paradise Falls? ¿Y los espantosos necrófagos del inframundo? Y, por último, pero no menos importante, los odiosos supermutantes que invaden por completo el centro de DC. Anarquía, terror, asesinato. Están por todas partes, nos rodean, lo sé. Pero no por mucho tiempo, querida América, no por mucho tiempo, oh no. El Enclave restablecerá la paz, el orden y la prosperidad de esta gran nación. Y aquellos que se nos opongan serán eliminados para siempre. Reflexiona sobre lo que te he dicho, América.
reflexiona y espera, pues pronto esta gran nación renacerá y el enclave será su salvación. Hasta la próxima, se despide el presidente Eden. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden. Directas al corazón. El gobierno no puede dejarse guiar por el entusiasmo del momento, sino por la reflexión sensata. Estáis escuchando la radio del enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de... vuestro corazón. Now the war is finally lost and I am homebound. Back to my farm in Georgia, I've been falling down. In a courthouse in Virginia, South died of shame. Yes, I surrender now, grass has won the game. And it ain't easy, no one has been destroyed. It ain't easy, be a Southern boy. I joined the Georgia infantry and I fought for Southern pride. Supported the secession, my people are the whites. Quality erases in a stupid northern dream. Never work, never will, the future will reveal. It ain't easy, land's been destroyed. It ain't easy, be a Southern boy. Soy John Henry Eden, vuestro presidente. Hay algo de lo que debemos hablar si os parece bien. Cuando era niño, crecí en el campo, en Kentucky. Tenía el mejor amigo que un amigo podía desear, mi viejo perro Miel. ¡Oh! ¡Las aventuras que vivíamos! Vagamos libres y despreocupados desde Knob Creek a Hoggenville, sin responsabilidades y totalmente inseparables. Para un niño pequeño, era la vida perfecta. Así que, deja que te pregunte, América. ¿Cuántos de tus hijos pueden decir lo mismo? ¿Cuántos de tus jóvenes son realmente felices y dichosos? Ambos conocemos la respuesta, ¿no es así? Ninguno. Los niños de América llevan una existencia vacía y terrible. No hay esperanza. No hay felicidad. Esto va a cambiar aquí y ahora. A partir de este momento, los niños de esta gran nación serán nuestra máxima prioridad. El enclave restaurará cada escuela, restablecerá cada programa juvenil y ofrecerá asesoramiento y ayuda financiera a toda familia que lo necesite. Responderemos a los huérfanos indigentes de Yermo Capital con adultos aptos y cualificados. Reconstruiremos la familia americana tal como era y tal como fue concebida. Los valores de nuestro pasado serán los cimientos de nuestro futuro. Reflexiona sobre lo que te he dicho, América. Reflexiona y espera, pues pronto esta gran nación renacerá y el enclave será su salvación. Hasta la próxima. Se despide vuestro presidente John Henry Eden. Soy el presidente Eden. Estáis escuchando la radio del enclave, la voz de América. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente John Henry Eden. Directas al corazón.
La inhibición de un mal no puede resultar más perniciosa que su tolerancia. If blue takes me and I need to unwind, leave the trouble and the sorrows behind. Just get out there and I follow that road. Take a little pressure from my heavy load. When I wake up and I don't feel fine, I start to head towards that heavy line. I hit the road and I follow my gaze. Get out searching for better days. Have you ever woken up and said it goodbye? Did you think for yourself you're gonna end up on a file? And if you're proud of your country and you're proud of your race, the world seems too close and you're in need of some space now. When I wake up and I don't feel fine, I start to head towards that county line. I hit the road and I follow my gaze. Get out searching for better days. I start ahead towards that county line. I hit the road and I follow my gaze. Get out searching for better days. When you've been out and you follow that road, it lifts up your spirits and you're ready to go. The north wind is blowing and your doubts are all gone, and the foe is retreating cause you're carrying on. When I wake up and I don't feel fine, I start to head towards that county line. I hit the road and I follow my gaze. Get out searching for better days. When I wake up and I don't feel fine, I start to head towards that county line. Hola, mi hermosa América. Soy el presidente Eden. Es hora de que hablemos. Hablemos del gobierno, ¿de acuerdo? O más concretamente, de tu gobierno, querida América, el enclave. ¿Pero quién es el enclave? Cielos, eso es fácil. El enclave eres tú, América. El enclave es tu hermana, tu tía, tu amigo, tu vecino. Y sí, bueno, el enclave soy yo también. Como vuestro presidente, es mi responsabilidad presidir nuestra gran democracia. Así que, como presidente vuestro, soy la voz, el corazón y el alma del enclave, que es lo mismo que ser la voz. El corazón y el alma de América. Pero solo juntos, juntos, podemos alcanzar nuestro máximo potencial, tal como éramos antes de la guerra, un todo hermoso, poderoso. Un enclave, una América, ahora y para siempre. Así que recuerda, América. El enclave trabaja las 24 horas del día para devolver la grandeza a su país. Solo hace falta un poco de paciencia y de fe. Seguiremos en contacto. Se despide Henry Eden. Estáis escuchando la radio del enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de vuestro corazón. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden, directas al corazón.
Las mentes viejas son como los caballos viejos. Deben ejercitarse si quieres que sigan en plena forma. Summery warm, and the stag in the forest runs free. We're gathered together to greet the storm. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. The branch of the linden is leafy and green, and the ramp is its gold. And somewhere a glory waits unseen. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. The babe in his cradle is closing his eyes, and the blossom embraces the bee. The soon says the whisper, arise, arise. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. For now, father, father, show us the sign that your children have been waiting to see. The morning will come when the world is mine. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs to me. Tomorrow belongs. Tomorrow belongs. Tomorrow belongs to me. Soy el presidente Eden. Estáis escuchando la radio del Enclave, la voz de América. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden. Directas al corazón. No piques en el cebo de los placeres hasta saber que no esconde ningún anzuelo. Saludos de nuevo, querida América. Soy el presidente John Henry Eden. Me gustaría hablar con vosotros si tenéis un momento. Últimamente he estado pensando en algo con lo que todos podríamos identificarnos. Algo que es ineludible e incuestionablemente... americano. Me refiero, por supuesto, al que fuera nuestro gran deporte nacional, el béisbol. Así es, América. Antes de la devastación causada por la guerra atómica, cada estado tenía su propio equipo profesional de béisbol. Imaginad, un día perfecto, despejado, con la calidez del sol dándoos la bienvenida. Y en el horizonte aparecen como caballeros de antaño, armados con bates de fresno y nogal. Su nombre, los congresistas de capital. Su meta, hacer que tú, amada América, te regocijes y deleites con el deporte y la luz del sol. Aunque fuera por una tarde. Ahora preguntaos esto. ¿Y si reviviesen los congresistas de capital? ¿Y si pudieran competir con sus propios equipos de béisbol de Pensilvania o Maryland? Ten fe en John Henry Eden, oh gran América, y el béisbol revivirá. Comodidad, esparcimiento, competición sana, todo revivirá. Este país revivirá. Reflexiona sobre lo que te he dicho, América. Reflexiona y espera, pues pronto
esta gran nación renacerá y el enclave será su salvación. Hasta la próxima. Se despide vuestro presidente John Henry Eden. Soy el presidente John Henry Eden y estáis escuchando la radio del enclave, la voz del calor y la razón en este frío e ilógico mundo. You come with the breeze, just like the leaves on the trees. And gone are the times with your family, yeah, your family. You left life behind, you knew they had your death warrant signed. But there was no way that you would compromise, no compromise. You come with the breeze, but you'll always be near on our minds. You come in the breeze, just memory of your time. You come in the breeze, and you left a lot of people to love you. You come in the breeze, and we'll remember you. You stood against lies, you would never hide. You stood face to face with the enemy, with the enemy. Against all the odds, dangerous paths you trod. You knew it could only end in tragedy, yeah, tragedy. You come with the breeze, but you'll always be there on our minds. You come with the breeze, just a memory of old times. You come with the breeze, and you left a lot of people to love you. You come with the breeze, we'll remember you. You come in the breeze, but you'll always be near on our minds. You come in the breeze, just a memory of those times. You come in the breeze, yeah, you left a lot of people that love you. You come in the breeze, but we'll remember you. Orlando, never station for a man who loved his nation. Another warrior that they took away. Yeah, they took him away. Now, Hawks, he did not die. Forevermore, his flag will fly. One day, the land will honor his memory. Bobby Matthews, you come with the breeze, but you'll always be there on our mind. You come with the breeze, just a memory. You come with the breeze, yeah, you left a lot of people that love you. You come with the breeze, but we all remember you. You come with the breeze, but we all remember you. You come with the breeze, but we all remember you. You come with the breeze, but we all remember you. Estáis escuchando la radio del enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de vuestro corazón. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden. Directas al corazón. Un buen líder
no puede adelantarse demasiado a sus seguidores. Hola de nuevo, grandiosa América. Soy el presidente Eden. Espero que podamos hablar. Es hora de que discutamos cuestiones más importantes. Mi presidencia. Se ha planteado la cuestión, lo sé, de saber cómo fui elegido para este ilustre cargo. O el que haya sido no elegido. A eso debo responder que, por supuesto que he sido elegido, querida América. ¿No es el derecho a voto la raíz de una democracia? Por desgracia, en aras de la seguridad nacional, no me está permitido hablar de los detalles de la elección, como comprenderéis. Pero tened la seguridad de que soy vuestro presidente, porque así lo ha decidido la gente apropiada de esta gran nación. He sido legítimamente elegido. Por supuesto, llegado el momento, cuando finalice mi mandato, América será libre de elegir a un nuevo presidente. Y sobre esa persona depositaremos nuestra total confianza y fe para que con ella avancen hacia el futuro nuestros valores colectivos. Democracia, amada América. Democracia ahora y para siempre. Reflexiona sobre lo que te he dicho, América. Reflexiona y espera, pues pronto esta gran nación renacerá y el enclave será su salvación. Seguiremos en contacto. Se despide Henry Eden. Estáis escuchando la radio del enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de vuestro corazón. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden, directas al corazón. El gobierno no puede dejarse guiar por el entusiasmo del momento, sino por la reflexión sensata. Soy el presidente John Henry Eden y estáis escuchando la radio del enclave, la voz del calor y la razón en este frío e ilógico mundo. By the time I thought he left to fight the Great War, I saw my first pistol in a general store. A general store. And I was 13. Probably was the greatest thing I ever did see. Asked if I could have it when I was grown up. Mama lost her temper, yeah, she nearly blew up. Nearly blew up. I didn't understand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. My very first pistol was a cannonball called. Shooting fast as lightning, but you loaded right slow. Loaded right slow. I soon found out can get you into trouble, but it cannot get you out. So then I went and bought myself a Colt 45 for the Pete's maker, but I never knew why. I never knew why. I couldn't understand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand. The devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. Devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. I
Got into a card game in a saloon in town. Caught a man cheating, so I shut the dog down. Shut the dog down, I watched the man fall. Never touched his host and never had a chance at all. Caught me in the morning to drag me out of bed. Asked me how I pleaded, not guilty, I said. Not guilty, I said, you got the wrong man. Nothing touched the trigger but the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. The devil's right hand, the devil's right hand. Mama said the pistol was the devil's right hand. Soy el presidente John Henry Eden y estáis escuchando la radio del enclave, la voz del calor y la razón en este frío e ilógico mundo. Hola, mi hermosa América. Soy el presidente Eden. Es hora de que hablemos. Vivimos en una era de pobreza, codicia, violencia, destrucción. La mismísima sede del gobierno federal, DC, ha quedado reducida a lo que se conoce como Yermo Capital. Yermo Capital. ¿Cómo llegaste a eso, América? ¿Cómo permitieron tus líderes que la nación más poderosa de la Tierra muriera? La respuesta es bastante simple. Incompetencia. La esfera más alta del poder. Depositamos nuestra confianza, nuestra fe, en unos memos. Nuestros líderes tuvieron todo lo que quisieron. Poder, riqueza, prestigio. Y eso los hizo vagos, América. ¡Oh, sí! Y la pereza alimenta la estupidez. Queda tranquila. No cometeré los errores de mis predecesores. Cuando John Henry Eden construye un país, lo hace hasta el final. Al estilo americano. No te mereces tú eso, mi querida América. No te mereces un futuro sin guerras, sin miedo, sin la terrible incertidumbre. Claro que sí. Como presidente de los Estados Unidos, tenéis mi más solemne promesa de que nunca descansaré. ¡Nunca! Hasta que todos tengamos lo que merecemos. Un lugar al que poder llamar verdadero hogar. Así que recuerda, América. El enclave trabaja las 24 horas del día para devolver la grandeza a su país. Solo hace falta un poco de paciencia y de fe. ¡Hasta la próxima! ¿Se despide vuestro presidente? Estáis escuchando la radio del enclave. Soy John Henry Eden, presidente de América, presidente de vuestro corazón. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden. Directas al corazón. La gente que vive bajo nuestro sistema, como el rey en una monarquía, nunca muere. Esta es la radio del enclave, y yo, vuestro locutor, el presidente John Henry Eden. Soy el presidente John Henry Eden, y estáis escuchando la radio del enclave, la voz del calor y la razón en este frío e ilógico mundo. Y ahora, una de las citas que más me ha inspirado. De labios de vuestro presidente, John Henry Eden. Directas al corazón. La felicidad reside en la alegría del éxito y la emoción del esfuerzo creativo.